ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo buhay na wagas. Ang pangalan niya'y banal, kailan matatanya. Kung wala ng pagkakataon, na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya'y banal, kailan matatanya. Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? Naimbag nga oras kada kayo amin kakabsa. Kadagiti amin nga agbuybuya iti dayto nga programa tayo, iabrasa ti ayat ni Apo Dios kada tayo amin kakabsa. Sakbay na nga intayag ka, agadal kadagiti sasaw ni Apo Dios. Kaya't kuman nga idumog tayo man, dagiti ulo tayo dawaten tayo, iti pamendisyon iti Apo. Kararag tayo. Manakabalin kin managparabo ra Diyos mi. Iti daytoy nga gundaway o Apo, adalan mi manen dagiti napapatig asasaom nga isu ti mangibagnos kada kami. Iti daytoy abiyag ngayon kam paspasaren iti daytoy agundaway. O Apo, ited mo kadi iti pannakaamo, tapno dagitoy ng kamadalen, maamuan mi kadi, nga mayataday kadagiti pagayata. Itinagan ni Kristo Jesus nga ako midawaten mi dito. Amen. Iti adal ngayon tayo adalen ayaten akabsat kingayen. Ket masarakan iti libro ni Marcos. Nang nangruna iti kapitulo 2, versikulo 1, aginggana 5, ken mapantayo iti 12. Iti paulo natin tay adalen, ket na pauluan, dagiti inima nga agtratrabaho. Wenno ti kurana working hands. Napateg kakabsat,
iti maysa nga ima, ti maysa a mamati. Nga makigamulong iti trabaho ti Apo. Akas daytoy intay adalan itata nga ibagana kakabsat. Dagiti prinsipyo nga aramiden iti maysa a mamati wenno makunkuna a Kristiyano. Anya dayta? Isu nga rod ti intay kitay. Iti daytoy nga suheto ket adda iti tallo nga si nga kayat ko nga italmed iti daytoy nga kanitaw. Isu dayta ti intay ibuksilan ken anagen tapno ti kasta ayaten agagayem ken kakabsat. Ket maamuan tayo no anya ti aramiden wenno paset tayo akas maysa a Kristiyano. Amuyo ti kuna ti maysa a manurat. Iti panagkaykaysa ket maysa kano nga ramen iti panagbaligi. Wenno tay kuna tayo ti English, one ingredients of success is unity. Masapul tayo kakabsat. Dagiti im-ima nga agkaykaysa nga agtrabaho iti kaubasan ti Dios. Sa dino man nga suli paset ti lubong ti ayan mo kabsa, makipaset tayo iti trabaho ti Apo. Makigamulo tayo. Tadayta kunana panagduras ti iglesia ti Dios ken panagduras met iti spiritual nga panagbiag ti maysa ta. Alakabsat ket intay kitaen. Daytoy nga adal tayo iti daytoy nga gundaway. Ket kunana iti bersikulo 1 daytoy man iti background na. Ket kalpasan ti sugmamano nga aldaw. Ni Jesus simrek manen ijay Capernaum ket idi naamuan nga adda iti balay kastoy tinapasama. Immarak daking kuana dagiti ado. Iti kasta dida malaunen uray pay iti ruangan or aragbayan ti ruangan ket ikas kasabana kadakwada ti sao. Ni Jesus kunana iti adal tayo nagsubli ijay Capernaum. Kaya't nga saon nangadalen ni Jesus. Noon napnapanen ni Jesus ijay Capernaum. Ngam iti daytoy nga tiyempo wenno iti daytoy nga pakasaritaan nga inlanad ni Marcos ket ni Jesus nagsubli ijay Capernaum. Ket sigon ti panagadal dagiti scholar kunada ti balay anapanan na idi ay jay balay ni Simon Pedro. Ket sigon iti pakasaritaan kunana idi nga naamuan dagiti tattao nga adda ni Jesus iti dayta a paset wenno iti dayta a lugar, iti dayta a balay. Immarak dagiti tattao kenkuana. Apay nga immarak da? Ilawlawag tayon to damdama. No apay nga inmarak dagitoy a tattao. Ket iti kunana ditoy ikas kasabana kadakwada ti naimbag adamag wenno ti sao ti Dios. Itatano mangadal tayo kadagiti publiko. Uray mapantayo isursur kadakwada iti panang ngiadal tayo kuma iti maysa a lugar. Manmano iti umay kakabsat. Ngem kunana ditoy. Idi tiyempo ni Jesus. Naamuan dalang nga adda ni Jesus amang adal iti dayta balay. Immarakdan dagiti umariwek-wek at tattao. Ket sigon
iti pakasaritaan ay lanad ni Marcos, kunana ditoy, uray pa'y iti arubayan ti balay saanen ang maalaw. Anya kayat nasa wun ito? Talaga nga adu dagiti tattao. Ngam, agpugos tayon itintay panagada. Iti talo asi nga kayat ko nga italmen. Idi nga adda ni Jesus iti dayjay nga balay nga mangyad adal kadagiti sao ti Apo. Iti verse 3 kunan. Ket dimteng dagiti nangyeg ken kuana iti maysa a tao adi makagunay nga inawit iti upat. Idin nga ni Jesus ket adda nga agbitbitla iti dayta a lugar. Iyam ampayag na ti sao ti Diyos kadagiti tattao. Adatin maysa pasamak kunana, ada iti upat a lalaki nga inawit da iti maysa adi makagunay kunana iti English, paralytic man. Iti umunang nga nga kayat ko nga italmed, maipanggap kadagiti upat a lalaki, ket deje kunak nga inlanad ko dito, inya kunana, deje nga dagiti upat a lalaki, adda-anda iti concern. Kini sa dino, concern iti dayjay lalaki asaan ang makagunay. Nalabit, dahito ang lalaki kit may sa agayem da, may sa apaset iti pamilya, ti may sa kadakwada. Ngam, ti napaypayso dito, kunana, dagijay nga lalaki nga upat, addaan da, iti dadagsen, wenno concern, iti daytoy a lalaki. Laglagi pan tayo kakapsa, nga dayjay nga lalaki, nga mahaan ang makagunay, ket saan na nga kaya, nga may sana nga mapankin ni Jesus. At hangarod nga makagunay. Hangarod ang makapagna. Kasano nga rod ti ipapan na kini Jesus nga may maysa? Iso nga, dagitoy a lalaki nga upat, gapot adda-anda iti dadagsen ken kuana, inawit da nga ro. Iso a makita, dayjay kuna tayo itatay, nga ima nga agtrabaho. Ti prinsipyo nga maawat tayo kin maadal tayo kakabsat dito nga teksto ket kunkunana. Masapol ati maysa a Kristiyano akas kanyak kin kaskin kakabsat. Ket masapol nga maadaan kuma iti dadagsen met kadagiti padatay at tattao. Oray man saan mo akab kabagyan, oray man kabagyan, oray man gayem mo. Masapol nga datayo kumakakabsat. Ket maadaan tayo iti dadagsen kadakwada. When awan man ti saksakitan da, iti napisikalan a panagbiyak. Ngem ibagak ken kakabsat. Adaan da iti saksakitan iti na espiritualan. Kit saan da nga kaya nga mapan kini Jesus nga agmay maysa, kasapulan na ka, ken kasapulan na siya. Nya kayat ko asawit. Masapol nga sikakin siya ket agtunos tayo nga mangibaga iti ayat ti Apo kadakwada gapu ta addaandan iti sakit nga saan dan nga kaya amapan kin ni Jesus nga agmay maysa. Kasapulan da titulong mo kintulong tayo nang runa titulong ti Apo. Ngarod kayaten nga gayen kinkapsa. Ti prinsipyo nintay ikabil wenno alaen iti nga iaplikar tayo iti panagbiag tayo na Kristiyanuan ket
Dajay concern, spirit of concern nga kung natay iti English. Itata, idin nga napanda, in panda na ito nga lalaki. Kitaan tayo iti baris po, iti may kadwang nga si. Ket iti saan da amabalin ti umasideg ken kuana. Gapo iti umariwikwek at tao. Binutbutan da ti atep ti balay ayan na idi. Ket idi nabuttawan da imbababda ti langkapya nagidan day di sana makagunay. Kakapsa. Idin ipanda daytoy alalaki kini Jesus. Ada ti problema. Anya nga ide problema. Saan damiten amakastre gaputa kunatay itay ado dagiti tao wenno o mariwek-wek met dagiti tao. Isu nga saan da analaka nga ipan daytoy nga lalaki iti ayan ni Jesus. Nga mamuyo kakabsat saan da anaupay. Mabalin siguro na datayo iti ada iti dayta nga sitwasyon. Mabalin nga kunaen tayo subli tayo kit din. Da saan tayo ba't nga maipan kini Jesus? Mabalin siguro nga kasya iti kunaen tayo. Wenno agaramid tayo mat iti pamayan, aya? Ngam, dagitoy alalaki kakabsat. In may iti problema, kadakwada, idi insang petdaday dyan nga tao. Yung sanda na upay, akas ko nakita. Kat kunada, agaramid tayo iti pamayan. Anya ti pamayan, kaya inaramid dayat yung nakabsa. Dahito iti kayat ko nga italmed ita kada tayo. Dayjay, espiritu iti panagkaykaysa. Adda kadakwada. Iti sumaruno nga si, di umuna ko na tayo nga si, adda anda iti concern, wenno dadagsen. Iti may kadwa, adda da iti cooperation. Apay, nga adda anda iti cooperation. Apay nalakaaya, ti mangikabil iti masakit, iti bubungan, ti balay. Ay ket no, inpan mo da ita masakit. Tano awan ti panagkaykaysay, kabil mo di kadnatnag, di karkarupay nga na-paralyze. Wano, nakarkarupay ket di nga natay. Ay ngam, gapo iti panagkaykaysa dagitoy nga upat. Adanda iti panagkaykaysa, inaramid da, gapo tasanda nga maidiretso nga mapan kini Jesus. Inaramid da kakabsa, binutbutan da ti bubungan, nga batog ti ayan ni Jesus. Kitsada inbaba, daytoy alalaki, iti asangwanan ni Jesus. Kit daytoy nga lalaki, nakita na ni Jesus. Gapo iti panagmaymaysa dagiti upat a lalaki. Nakapadas daytoy nga paralitiko, iti pan nakaagas ken Jesus. Amuyo kakabsat, iti unag iti iglesia, kasapulan tayo iti panagmaymaysa. Iti panagtrabaho kakabsat, kasapulan iti panagmaymaysa. Takunana, saan to nga mabalin? Nga aggidan, dagiti saan nga agtunos kakabsat. Isu nga kasapulan tayo iti panagtutunos. Ayaten apapaganya. Sa dinuman ti ayan nyo, sa dinuman nga baryo ti ayan nyo, sa dinuman nga ili ti ayan nyo, masapul nga makikaykaysa tayo kadi, nang nangruna makikaykaysa tayo iti panagkararag iti Apo. Taday to'y mapadpadasan tayo ita kakabsa. Narigat kakabsa. Isu nga ti kayat na nga ibagada ito'y may sa prinsipyo iti panagkaykaysa, ket datay kumaamin kakabsa. Idatag tayo ida. Manipo,
kadagijay nga saksakitan da ipantayo ida kini Jesus. Kasta ti kunana. Isu nga kunana ditoy. Imbabada daydi anagidaan na. Ket daytoy a tao idi ana ibaba nakita na ni Jesus. Ay ket nagsya atin gayet no instrumento da kamot ni Apo Dios nga mangibaga iti naimbag adamag kadagiti sabsabali. Ket dagiti sabsabali nga saan pa'y amakamamukin po na, ket makita da ni Jesus gapukin ka. Ket iti may katlo nga si, kaya adalan kakabsa, ket ada iti 5, verse 5. Kita nyo iti Biblia yung kakabsa. Verse 5. Idi nga rod makita ni Jesus ti pamati da. Kita nyo kakabsa. Sino tinakita ni Jesus nga adaan pamati? Ako'y bagbaga nga awan ti pamati na dayjay nga masakit. Ngam kunana ti pamati da. Kaya't nga sawen dagijay upat a lalaki isu tinakita ni Jesus. Takuna na pamati da. Nung kumadajay lalaki nga masakit, pamati na kunana kumakakapsa. Ngam kunana ditoy, ngam idin nga nakita ni Jesus. Ti pamati da. Tanyo kakapsa. Kunana idi daydi saan ang makagunay nga. Anak, dagiti basbasol mo napakawanda. Anya ti kayat na nga saon ni Jesus? Iti dayto. Ti maikadlo nga si nga kayat ko nga italmed. Ket dagiti upat a lalaki addaanda iti confidence. Anya nga confidence kakabsa? Adanda ti confidence kini Jesus. Nga saan da nga inala daytoy a lalaki ang masakit nga inpanda kuma iti sinuman nga albularyo? Haan? No diket sinuti nang ipananda. Awan sa bali no saan nga ne Jesus. No awan kuma iti confidence daw no pamati da kini Jesus. Ay katanda kuma iimpanan kakapsa. Ngem gapo taadda ti pamati da. Ada confidence da that only Jesus can heal the paralyzed man nga isu nga gayem da. Kitaan nyo kakapsa. Napadasan daytoy a lalaki iti panakaagas gapo kadagitoy upat a lalaki. Adaan dagamin iti ima nga agtatrabaho. Adaan dagamin kakabsa. Iti panaagkay-kaysa nga ima nga agtrabaho agpaay iti kabsatda. Agpaay kadagitoy atataw. Dada kapsa. Kitaan tayo iti verse 12. Ket kunana, ket timakder, ket binagkat na adagos daydi langkapi, ket rimwar iti sangwanan da amin, iti kasta nagsiddaaw da amin, ket dinaydayaw dati Diyos. Akon kunadag iti tatao, oray kaano, di kampay, nakakita iti kasto. Mabalin, nga aramaten nakamot ni Apo Diyos, kapsa. Nga makigamulo ka, iti panagtrabaho, iti kaubasan ti Apo. Ket into no mapasamak dayta, adon tumet dagiti masdaaw, iti kinaimbag ti Diyos. Daydayawan dan tumet ti Diyos akon kunada, ni kaanuman, di kampay, nakasarak, nakakita, iti kastoy apasamak.
Kabsat, napatid, ti panagtrabaho, nga daan panagkaykaysa. Dagiti imima nga agtrabaho agpay ti Apo, ket kasapulan da kuma, daytoy tallo asi. Ana DJ umuna, kunatayo, adantay ko ba iti concern, wenno dadagsen, may kadwa, adantay ko ma iti cooperation, wenno panagmaymaysa, iti may katlo, adaantay ko ma iti confidence ken Jesus. Nga ni Jesus lain ti makabaan, nga mangagas kadagiti saksakiten tayo, na pisikalan man, wenno na espiritual. Anya nga rod ti makunam itagayan. Ni Apo Diyos, aw-awisen na ka, agserbi ka met kinkwana. Kumararata, iti daytoy kundaway, dawatan tayo iti tulong ti Apo, bendisyonan na kadi, tinadal tayo. Man nakabalin na Diyos mi, agyaman kami, iti adal nga income, inadal iti daytoy nga agsa. Iti daytoy nga aldaw, iti daytoy nga oras. Dawatan mi ka di Apo, nga sika iti may kadda, kadagiti kakabsat mi. Wala po, saan kami nga agtutunos iti kapanpanunutan no daduma. Ngem dawaten mi kadi Apo, nga dagiti panpanunot mo, wenno dagiti plan-plano iti matungpal, wenno dagiti pagayatam Apo iti matungpal iti biyag mo. O Dios, dawaten mi kenka, na itultuloy na kam atarabayan, itinagan niya po Jesus, dinawat mi dagito. Amen. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By the roadway in the wilderness, He'll lead me. Rivers in the desert I will see. Heaven and earth will fade, but His words will still remain. And He will do something new today. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By a roadway in the
the desert will lead me. Rivers in the desert I will see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain, and He will do something new today. Oh, God, make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, He will make a way.